Wel, chi wedi gael y testyn gan Owain. Ac dwi'n ddiolchgar iddo fe eto am ddarllen yr adran mor synhwyrol. O'n i'n hoffi'r pwyslais na ar yr ond yn y darlleniad. Ond mae rhaid i ni fynd i rhywle arall cyn dod at yr ond yn dy fe. Y neges yr eglwys. Neges yr arglwydd Iesu Grist at yr eglwys yn Sardis. Fi'n cofio pan o'n i'n dyn, pan o'n i'n gweithio iddo fe, yn cyfeirio at Frank Taylor ar y fan gyda fe. Fi'n cofio fe'n dweud wrtho un diwrnod fel hyn, I don't know why any church or any congregation would want to call their chapel Sardis. Medda fe. A gwir gair, wrth gwrs. Pam ys unrhyw eglwys moyn galw I capel yn Sardis. Ond wrth gwrs mae yna un cyfeiriad bach tua'r diwedd yma am yr ychydig enwau sydd heb halygu ei dillad. Wy'n digwydd gwybod taw dyna ar y testyn yna y pregethwyd gyntaf yng Ngapel Sardis. Hynny yw'r un gapel pan oedd ein gapel Cymraeg yn dyfe. Dyna'r testyn y bregethwyd arno fe, sef yr ychydig enwau. Pobol falch, pobol hunanfodlon, pobol siwr ohonyn nhw'i hunain, oedd pobl Sardis. Pobl y dref yma wy'n sôn amdani nawr. Yr oedd Sardis wedi adeiladu ar ben bryn uchel, craig uchel iawn, gyda chlogwyni ar bron pob ochr. Dim ond un ffordd o ddim yn mewn I Sardis yn iawn. Yr oedd I felly yn dref hawdd iawn i'w amddiffyn. So dim ond un ffordd oedd mewn, hawdd I amddiffyn. Ac am hynny roedd y bobl I hunan wedi mynd yn hunanfoddhaus, yn rhahaus I ffordd. Ond, yn y flwyddyn 5, 9, 7, os yw'n cofio'n iawn, cyn Crist, dath Gilyn yn ei herbyn hi. A ar ôl chwilio, dod o hyd I hollt, dod o hyd I ddiffyg, ffalt, yn y graig. A beth wnaethon nhw ond oedd dringo y diffyg yma, yr hollt yma, yn y graig dros nos, fel lleidir. Mae'n werth dilyn rein, achos mae'r arglwydd Iesu Grist yn defnyddio pethau sydd yn perthyn i'r eglwysi yma. Fe wedodd nes ymlaen, byddai yn dod fel lleidir, o'n nhw'n gwybod beth oedd e'n feddwl. Fe ddath rein fel lleidir yn y nos, dringo'r hollt. Ac erbyn y bore, cwrs oedd neb yn meddwl am hynny, erbyn y bore, dyma nhw'n trechu'r dref. Nawr, dyna'r cefndir i'r dref, a dyna'r cefndir mae'n rhoi gwlwg I ni hefyd o sut bobl
o nhw yn Sardis. Mae'n debygol fod yr eglwys wedi cael ei sefydlu rhyw ychydig ar ôl eglwysi eraill y cylch yma yn ardal Ephesus, sôn ni am Ephesus, mwyaf tebyg o Ephesus, dath yr Efengyl mas i'r cylchoedd yma. Felly, fyswn ni'n tybied bod yr eglwys yma, di ni'n gwybod os o Paul oedd wedi sefydlu Sardis, di ni'n gwybod hynny o gwbl. Ond, sy'n ni'n tybio ta rhyw 60 oed Crist. 60 oed Crist. Gyda llaw wrth i'n hibo, wedi'n bod os glwswch chi ar y newyddion heddi, maen nhw moyn wneud i ffwrdd â BC ac AD oherwydd y rai tramgwyddo rai sydd ddim yn Gristnogion. Ond, by the way, yw hwnna, falle glwch chi ar y newyddion heno. Tua 60 oed Crist y sefydlwyd yr eglwys yn Sardis. Wel, gadewch ni troi at y llythyr I hunan te. A'n gyntaf peth, fel y gwelwn ni yn yr holl o'r llythyron yma, fod yr arglwydd Iesu Grist yn gyntaf yn cyfarch gweinidog neu heniriad yr eglwys. At angel yr eglwys sydd yn Sardis. Yr angel yma yw'r gweinidog neu'r prif henriad. Mae'n cyfeirio ato ei hunan, mae Iesu Grist yn cyfeirio ato ei hunan fan hyn, fel yr hwn sydd ganddo'r saith ysbryd Duw a'r saith seren yn ei law. Mae'n atgoffa'r henriad, mae'n atgoffa'r blaenor yma, y gweinidog yma, taw efe sef Iesu Grist yw pen mawr yr eglwys. Yn ei law ef, yma'r saith seren, sef gweinidogion y gair, ac yn ei law ef hefyd yma'r saith ysbryd Duw, sef y gallu I fywhau eglwys sydd yn farw. Dyma beth sydd yma. Ganddo fe, gan yr arglwydd Iesu Grist, ac unwaith eto fe welwn ni'r gair a'r ysbryd yn mynd gyda'i gilydd eto. Ych chi'n gweld saith seren, gweinidogion y gair, saith ysbryd Duw, sef yr ysbryd lan sydd yn gallu bywhau, roi bywyd I eglwys sydd yn farw. Dyma sut mae bywhau'r eglwys felly sydd yn farw, fel clywson ni bore yma. Pregethu'r gair o dan eneiniad yr ysbryd lan. Dyma beth sydd angen arno ni, pregethwyr o dan eneiniad yr ysbryd lan. Nawr te, ewn ni mlaen. Beth sydd gan yr arglwydd Iesu Grist I ddweud am eglwys Sardis? Wel, fe gewch chi yn yr ail ran o'r ail adnod. Nag e, yr adnod gyntaf. Mi adwain dy weithredoedd di, o gyda mae gennyt enw dy fod yn fyw a marw ydwyt. Mae gennyt enw dy fod yn fyw ond marw ydwyt. Dyma chi sefyllfa drist. Dyma chi gyflwr trist.
Dyma chi gyflwr perglus. Iawn, iawn. Mae gennyt enw. Mae gennyt reputation. Dyma beth mae'n feddwl. Nid enw sydd yn y cyfieithiad newydd. Mae gennyt... Beth mae'n gweud? O ie, mae gennyt enw dy fod yn fyw. Mae'r un peth. Mae gennyt enw. Mae gennyt reputation. Dyma beth sydd gan yr arglwydd Iesu Grist. Ymddangosiad allanol sydd yma. Yn allanol, roedd yr eglwys yn dda. Nawr, ni wedi gweld hyn yn rai o'r eglwysi eraill. Ni'n cofio eglwys Ephesus, enghraifft. Yn allanol. Rhywbeth tebyg pan ddawn ni at Laodicea nes ymlaen. Chi'n gweld fe fydda Sardis yn cael ei chanmol yn yr henadwriaeth. Fe fydda Sardis yn cael ei chanmol yn y Sasiwn. Dyma eglwys dda ydy fe. Fe fydda unrhyw weinidog yn neidio at y cyfle i fod yn weinidog yma yn Sardis. Yr oedd Sardis yn cael ei dal i fyny fel esiampl o eglwys y dylai pawb efelychu. Mae gen i ti enw dy fod yn fyw. Ac yr oedd gwir Sardis wrth i bodd gyda'i reputation. Yr oedd gwir Sardis yn ymfalchio yn hyn i gyd. Peth ofnadwy yw balchder. Dyma ffordd mae cwympo. Dyma un peth y mae'r arglwydd yn casau fwy na dim byd arall. Dim byd arall. Ni wedi gweld tipyn o hyn yng Nghymru, yn y gorffennol. Eglwysi mawrion, lluosog. Ac yn ymfalchio yn hynny, yn ymorffwys ar hynny, pwyso ar hynny. Nawr, yr oedd Sardis, yr oedd y gynulleidfa yn dod ynghyd i addoli yn reolaidd. Cynulliadau da, pob Sul. Cynulliadau da i'r cyfarfodydd gweddi tebyg iawn. Doedd Sardis ddim yn cael ei poeni gan na Giddewon na Chenedl-ddynion fel rai o'r eglwysi eraill. Doedd yn sôn am gau athrawiaeth yn Sardis. Does dim sôn am anfoesoldeb yn Sardis fel y mae yn rai o'r eglwysi eraill. Yr oedd yr eglwys yma mewn heddwch. Ac yr oedd gwir Sardis yn mwynhau i'r reputation. Gweitha'r modd, heddwch y fynwent oedd heddwch Sardis. Gwyliwn ni hynny. Delwedd, ych chi'n gweld, dyma beth sydd yma. Image. Delwedd. Mae'n gallu bod yn gamarweiniol ac yn ragrithiol. Cofio cyfarfod yn trafod hyn yn un o'r sesiynau. Yn anffodus, o'n i'n gorfod fe mas, o'n i'n ffili aros i'r drafodaeth yma, gweitha'r modd, ond ffordd i ni'n gwella delwedd y cyfundeb. So ni wedi hoffi siarad ar y mater, ond pethau eraill
o'n i methu aros at hwnna. Delwedd, image, ych chi'n gwybod. Dyma beth ni'n gweld yn y byd. Dyma beth ni'n gweld gyda'r celebs ac yn y blaen, delwedd, nid sylwedd. Yma gen i ti enw. Dy fod yn fyw. Pawb yn meddwl dy fod yn fyw yn Sardis. Ond mae'r arglwydd Iesu Grist yn mynd ymlaen yn diwedd ac yn dweud beth yw gwir gyflwr yr eglwys. Marw wyt. Marw wyt. Dyna farn Iesu Grist am yr eglwys. Nid dyna farn neb arall amdani. Neb arall yn meddwl hynny am Sardis. I'r gwrthwyneb, fel wedi dweud. Pawb yn meddwl, wel, Sardis amdani. Iesu Grist yn dweud, marwyd. Beth yw eglwys farw? Pryd mae eglwys fi'n cofio gofyn i'r athro Stephen Antlais Williams, oedd yn aros gyda ni yn tro, gofnas iddo, pryd mae eglwys yn peidio bod yn eglwys? A dipyn o gwestiwn, gyso ddim ateb gyda fe, dim ond trafodaeth gyso ni. Pryd mae eglwys yn peidio a bod yn eglwys? Eithir marw wyt, medd yr arglwydd Iesu Grist. Corff marw yn dyfe yw corff sydd â dim anadl. Eini oes yn ddo fe. Corff marw, dyw corff marw ddim yn ymateb i unrhyw beth a wneir iddo fe. Na unrhyw beth sy'n mynd ymlaen o'i gwmpas e. Fellwch chi'n neud beth chi'n dewis. So os yna corff marw, mae'n farw. Does dim ymateb o gwbl i'r hyn sy'n mynd ymlaen. A'r te, oedd gwir Sardis, yr oedd eglwys Sardis yn dod ynghyd i addoli'n gyson. Dyw e ddim yn cael ei gyhyddo am hynny. Ond oedd na ddim cynnwrf yn yr addoli. Doedd na ddim bywiogrwydd yn yr addoli. Doedd na ddim ymateb ysbrydol yn yr addoli. Doedd dim dagrau a difeirwch i weld o gwbl yn Sardis y dyddiau yma. Doedd dim cynesrwydd calon, doedd nhw ddim yn dyblu'r gan achos bod nhw'n cael eu cyffwrdd a gwirioneddau'r gan, agwn, marw. Doedd dim gorfoledd a chawdwriaeth yn Sardis, yr oedd yn farw. Roedd y ffurfiau yno, beth bynnag oedd y ffurf y cwrdd Brydyni. Gwyd nhw'n darllen yr ysgrythur. Roedd canu ymyne, ni'n gwybod hyn. O'n o weddiau, o'n o bregethu. O'n nhw'n mynegu profiad. Hynny yw, roedd na seremonia o ryw fath, beth bynnag oedd y seremonia, doedd ddim llawer o seremonia pryd hynny. Roedd yr arferion crefyddol yno. Roedd nhw'n dilyn mlaen beth oedd eu tadau wedi wneud, hynny yw, oedd yr draddodiad yna. Ond oedd dim bywyd. Dim bywyd. Ffurfiau gwag oedd y cyfan. Yn ymddangos nad ydyn nhw ddim yn cael dim byd ysbrydol o'r cwrddau o gwbl. Hwnnw'n farw.
Ac mae hyn yn galw arno ni, chi'n gweld, i ystyried ein sefyllfa ni, ein cyflwr ni yn y ddwys. Ble ni'n sefyll? Oedden ni'n farw neu os na fywyd? Os na unrhyw fywyd yno ni yma yn y tabernacl? Neu oedden ni'n farw? Beth mae Iesu Grist yn dweud wrthon ni? Yma. Rhaid i ni ystyried hyn, ystyried y saith llythyr yma, i weld ble ni'n sefyll. Mi'r ymuno mynd o gwmpas yn pregethu. Cymbell waith i chi mynd trwy oedfa, a dych chi ddim yn gwybod os unrhyw beth wedi mynd mewn o gwbl. Falle bod ni'n wrong, dyn ni ddim yn gwybod. Dyn ni ddim yn gallu dweud beth sy'n mynd mlaen yng ngalonnau pobl. Ond os dim byd i weld yn digwydd, pan ych chi'n darllen y Beibl, chi'n bod os na ddim hawydd i wrando beth mae Duw yn dweud. Sy'n llawer o fywyd yn y canu. Ac yn sicr, os na ddim llawer o ystyr yn y canu, maen nhw'n mynd trwy canu llinellau, a chi'n meddwl, wel, dir yn nhw, maen nhw wedi colli'r ystyr yn llwyr. Ti'r meddwl yn crwydro pan mae yna weddi. Ac yna, pan mae rhywun yn bregethu, dych chi ddim yn gwybod beth sydd yn digwydd. Rwy'n credu taw Clay wedodd mewn seiat yma am ryw wraig yn dweud, oedd hi'n mynd i'r hyth, a dweud am ei bod hi wedi bod i'r hyth, a dweud am rhyw nos Sul, Gwyn Hughes preached his heart out. And there seemed to be no response. Nawr, di ni ddim yn gwybod. Ffodus mae yna rai yn dod i'r bywyd yn yr hyth, yn dyfe. Felly daw diwrnod fflat oedd hwnna. Di ni ddim yn gwybod beth sy'n mynd mlaen. Ond dyma'r peth, os na fywyd, odi'r efengil yn effeithio arno ni, mewn gwirionedd. Na oes na addoli sydd yn ddiwiol, ystyrlon, sydd yn cyfeirio'n bywyd wedi iddyn ni fynd oddma. A fydd y cwrdda heddi o gymorth i ni yn ystod yr wythnos sydd yn dod. Nawr, dyma fe, dyma'r cwestiwn. Yma gen i ti enw. Weithiau'r marwyd. Marwyd. Mae rhaid i ni chwilio i ni'n hunain. Ond, neu ddoen, gyda phwyslais. Ond, fe welwn ni fod yna weddill ffyddlon yma. Mae yn Sardis ychydig enwau nad ydynt wedi halygu ei dillad. Adnod 4. Ychydig enwau nad ydynt wedi halygu ei dillad. Ac mae hynny yn newid y sefyllfa yn llwyr. Mae corff yr eglwys yn farw. Mae yna ddau neu dri. Mae yna ddau neu dri sydd yn fyw yno. Mae eglwys yma. Mae yna eglwys yma, chi'n gweld. Dyw'r eglwys yn mynd i peidio bod, bod y rhan fwyaf yn farw. Mae yna eglwys yma. Mae yna chydig enwau. A dyma gysur, chi'n gweld. A diw'r arglwydd Iesu Grist yn anwybyddu'r ychydig enwau. Mae yn ffaith, i chi'n gwybod, fi allwn ni teimlo'n yn euog ymbell waith pan mae bregethwyr yn dod yma i bregethu
A dyna yn gynulleidfa fach. Ac yn sicr, mae Emyr yn ymwybodol o'r ffaith i ni mynd i bregethu i lefydd ac mae'r ysgrifenyddion yn ni. A'r goed, hyd yn oed maen nhw'n coeddi yn defa, bod nhw'n ymddihiro. Mae ychydig ydynt. Ychydig ydynt. Mi'n dweud wrthyn nhw, wel, wrth sy'n rhaid i chi ymddihiro o gwbl. Mae posibiliadau mawr ym mhob cwrdd. A dyna beth sydd, dyna pam wy'n mynd i bergethu. Mae yna posibiliadau. Y bydd yr ysbryd glân ar waith ac y bydd rhyw rai yn dod i'r bywyd. Y ffaith me'ch taw ychydig sydd yno yn y penra. Bydwch yn amddeall i. Mae'n well i bergethu. Mae'n haws i bergethu. Mae'n disach i bergethu i gynulleidfa a chynulleidfa fawr. Yn diwedd. Ond nid dyna'r peth yn y pen draw, ych chi'n gweld, y bywyd, yr ychydig enwau. Neu gofiwn ni am ei reolaeth Abraham dros Sodom a Gomorra. Chi'n cofio'r hanes, dyma'r ddwy ddinas yma gyda miloedd o bobl yn byw ynddyn nhw. A'r arglwydd yn dweud wrth Abraham, wy'n mynd i ddinistrio'r dinasoedd yma oherwydd i pechod, oherwydd i anfoesoldeb. Ac yma Abraham yn eiriol dros y dinasoedd. Beth os oes hanner cant o bobl na medda fe, sydd yn gyfiawn. Byddai'n arbed y ddinas, medd Duw. A chi'n cofio'r hanes, mae Abraham yn dod lawr, a lawr, a lawr. Os oes na 5 yno, mae'r arglwydd yn gweud os oes na 5 cyfiawn yno, fe fyddai'n arbed y ddinas. Diolch am yr addewid yna, diolch am hynny, diolch am yr ychydig enwau. Ynddo fe, dyma beth sydd yma, ychydig enwau sydd â bywyd yn iddyn nhw. Nid yw'r 2 neu 3 yn ddiwerth yng ngwlwg yr arglwydd Iesu Grist. Fe gofiwn ni'r hanes am Smyrna. Smyrna drian, llai o eglwys, dim enw da, dim enw mawr dybyn, da northrwm. Ond yr arglwydd Iesu yn dweud, wy'n gwybod amdano chi. Chi'n iawn yn Smyrna. Gwlwg y byd ar bethau. Oedd hi'n ddiddorol iawn. Evening Post, bwrdd o. Evening Post. Yr editorial, un o'r editorials yn yr Evening Post o. Yn dweud wrth yr eglwys, beth dyla'r eglwys wneud mwyn cael cynulleidfa yn ôl. Mae'n back to church Sunday heddi, mae'n debyg. Wel, chi'n bod, mae'n hawl gan yr Evening Post yw barn ei hunan, ond nid yr Evening Post yw'r ffordd orau i ddweud wrthon ni, yr awdurdod orau i ddweud wrthon ni sut i lenwi'n capeli. Ac nid dyna'r peth pwysig dybyn, nid llanw'r capeli sydd yn bwysig, ond cael cynulleidfa oedd sydd yn fywiog ac yn fywiog. Ac yma ychydig o fewn bob eglwys a phosibiliadau anferth. Dyma ffordd mae Iesu Grist yn edrych ar bethau. Ychydig i nhw, ond ychydig ffyddlon i nhw. Mae rhain yn fyw yn nghanol eglwys sydd yn farw. Mae rhain yn dystiolaeth i rym yr efengil mewn eglwys sydd wedi marw. Sylwch beth mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud fan hyn yn ffobi. Yr rhai ni halogasant ei dillad. A hwy a rodiant gyda mi mewn dillad gwynion. Ond rhai ni halogasant ei dillad, medda'r hen gyfieithad. Ac ewch yn ôl i'r ail adnod.
oherwydd ni chefais dy weithredoedd yn gyfiawn yng ngwlwg fy niw i. Nawr te, mae hwn yn syfrdanol i chi'n gweld. Mae Iesu Grist yn gosod Sardis yn yr un dosbarth a'r eglwysi eraill oedd e gan foesoldeb ac eilynyddoliaeth ynddyn nhw. Wy'n ail-ddweud wrth ddweud hyn. Mae balchder yn fwy o rwystyr i Dduw na gan foesoldeb rhywiol neu unrhyw anfoesoldeb arall. Mae rhaid i ni fod yn eglur ar hynny. Mae balchder yn gallu cadw Duw mas mewn ffordd nad yw anfoesoldeb ddim. Nid cyfiawnhau anfoesoldeb yw hynna, ond yr oedd Sardis wedi mynd yn falch ac wrth hynny wedi marw. Ond mae'n ychydig. Dyw wneud dim, i chi'n gweld, ddim yn opsiwn. Os nad y'n ni'n fyw, i ni'n farw. Does dim byd rhwng y ddoi. Ychydig ffyddlon, ychydig yn ffyddlon, ychydig yn sefyll allan, ychydig yn rodio yng ngrym yr efengil, ychydig yn cadw eglwys rhag cael ei difa, ychydig. Diolch am yr ychydig enwau. Gallwn ni ddiolch bod yna ychydig enwau yn dal i fod yng Nghymru heddi, sydd yn ymwybodol o neges yr efengil ac yn rodio gyda'r arglwydd Iesu Grist. Yn caru'r arglwydd Iesu Grist, nid fel Ephesus. Yn rodio mewn diwioldeb, nid fel Thyatira a Phergamus. Nid yn farw fel Sardis, ond yn fyw. Diolch, diolch, diolch. Ac yma i'r rhain i gwobr. Phob i ymlaen. Hwy a rodiant gyda mi mewn dillad gwynion, obligid teilwng ydynt. Yr hwn sydd yn gorchwygu, hwnnw a wisgir mewn dillad gwynion. Chi'n gweld rai sydd heb trochi halogi ei dillad. Wy a wisgir mewn dillad gwynion, dillad o sancteiddrwydd yn dyfe, ac ni ddileaf ei enw efallan o lyfr y bywyd. Chi'n gweld, pan mae rhywun yn marw, beth sy'n digwydd? Pan mae rhywun yn marw, mae'r holl coffa amdano fe yn cael mynd. Mae'n cael ei dynnu oddi ar cofrestr y doctor, dyw ddim yn fyw rhagor, mae wedi mynd. Mae'n cael ei dynnu oddi wrth bob cofrestr, unwaith y mae'n marw. Mae'n colli bensiwn, mae wedi marw, popeth arall, mae wedi marw. Ond yr rhain, fe fydd ei enw yn aros ar register Duw i hunan. Ni ddileaf ei enw efallan o lyfr y bywyd, ond mi a gyffesaf ei enw ger bron fy nhad, a cher bron ei yngylion ef. Fe fydd Iesu Grist yn dweud wrth ei dad, mae rhain yn eiddo i fi. Mae'r rhain wedi bod yn ffyddlon, mae'r rhain wedi fy ngharu ar hyd y blynyddoedd, mewn eglwys farw, yr oedd rhain yn y fyw. Mae'r llythyr yn gwbla, fel y mae pob llythyr yn gwbla. Yr hwn sydd ganddo glistiau, gwrandawed, beth yma'r ysbryd yn ei ddywed i dwrth yr eglwysi. Hynny yw, yma'n rhaid i ni wrando ar y llythyr. Ystyried y gwirioneddau sydd yma.
a'i cymhwyso nhw i ni. Roedd e diw ras i ninnau, fel eglwys, fel unigolion, geisio gwedd i wynebedd, a gwybodad i ni yn fyw neu yn farw. Ger mwyn ei enw. Amen. Ym 421. 421. Mewn anialw rwyf yn trigo, temptasiynau ar bob llaw. Heddiw, tanllid seithau yma, fori tanllid seithau draw. Minnau'n gorfod aros yno, yn y canol, rhwng y tân. Tyrd fan yw, a gwel fy ymgylchiad, yn dy allu tyrd ymlaen. Marchog, Iesu yn llwyddiannus, gwisg dy gleddau yng ngwasg dy glin. Ni all deiar dy wrthnebu, chwaith na giffern fawr ei hun. Mae dy enw mor ardderchog, pob rywelyn gilia draw. Mae dy arswyd trwy'r greadigaeth, tyrd am hynny mae so law. Tyn fe enaid o'i gaethiwed, gwawried bellach fore ddydd. Rhwygan chwilfryw ddorau babel, tyn y barau hyr yn rhydd. Wthied ceithion yn finteio ddyllan, megis tonnau llif. Torf a thorf, dan orfolieddu, heb na diwedd fyth na rhif. 421.